وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. صلي على محمد وعلى آل محمد. Jumpa kila yende madala mochena. Nyetugo menkono faringunda saya freshama ne adu kolo kolo. Nende salatu kakanka ala ne malma ala mochena. Nenu kende lu sinka yetu kakamba gantalo nya ala mochena. Men sara faringunda mo balula. Ali hakato ali ijanto dendo musolo faribunda musolo ali munyo chelasiro ali sawari faribunda demisenu beti bafe beti fafe aramade na jina foloni bani fadi wote meden kofe faribunda Jombara Salama, Jone Junubuto, Tumbu, and Baba. Alukana di Manaya, Laji Surukoma, Aluye di Manaya, Alama, Suluko, Telaba, Alako de Belaba. Farigunda, Musulu, Alukana Tenkeneya, Kramo Suloma. Aluye Tenkeneya, Alala Kirebantiama. Wole Belaba, Laji Suluko, Telaba. Nintuma lundo laji suluti oko farigunda kela kono jibrado farigunda wala hatuma mado sufe ndo ne sogodema loni kela meliye dugu kono ka farikunda tiye ka konomol tiye aliyalla katime julla de katake denka kono ni ala sonda mbolo ye ala mema no kan deme ni ya le bolo ni woka ne kunaire ka farikunda kunaire ya le bolo mori jugu meli ye ya farikunda ka waliden dɔ tiɲɛ katimɛ la duguni kɔnɔ o dan de bi sali fana di o tɛ kala farikunda kɔ ni ala sɔnna ni mori jugu mɛ mala la e bɛ sa kɔrɔbɔ la ne bɛ n tɔgɔ di morilu ma komi n k'a kɛ bɛrɛ la ɲami farikunda mori jugu lu alu yetubi ka bɔ waliden tiɲɛ ma i b'i cɛ bɛ waliden tiɲɛ ma laharata basi ma lomi i b'i kɔlɔ i bɔnsɔn na ala bɛ juru sara i talu la ala ye juru sara mansa de di mori jugulu ni mɛn k'i sumaro ne y'a fɔla ala lɔ k'a cɛ ala lɔ sɔmɛni kelen tile 7 i ɲakisɛ 2 o bɛɛ tɛ fo sɔrɔ ala la kɛla ne ta kɛla ni mori min don lada la katimɛ la komi ne la ni ala la ɲami i na sa kɔrɔbɔ la Sulemani Sidibe n tɔle n ba Haja Mariama Sidibe ne fa Laji Usmani Sidibe n'a ka sɔrɔ i la dalilu jugu bɛ se ko la minnu fana ko k'i ta bɔ a la i ye n ta duma farikunda olu ye min
men be woro fili ka siselu kantige ka baludi ka wuludi bulima farikunda aluba fama da togo da alfaya atoli joba basi wala buli atoli ba to kasi amali kono basi aywa aybe wala fola basi ay menu bolo alu yetubi ka bo basi soma duniya dalili bite korote masoro folo men kan ni mina malaka bon ka saya dabla a bedui kan saya malaka bedui kan ini la korote atise foida nyinin kan malaka lu beti ka kaburu kono atise fola do chemenu kuda fola kolo kama na bolo lulo beita bla ka to ala ko ma to ala ko lema ni ala sonna ka molu bon korotela farigunda korotetilu o dande bi lansaradi o tekala yan ko farigunda ni ala so ni korotetilu kela farigunda men lale ala korotela hali ni jinale be barake ni la korote ko yetu yadi alu ye korotelu ke bi kala isulubu ni men siranna mbo kono lahara ni do masi ina ikiungo kama ya mongo lulo singoro televisa baba siambe sundo alai korote timenu yeya ni sini kene bora sini tene wala ha feme dugoli bolo yeta ma fle sini da soro fumbra ya abuma sini ila lokone ni alale duna farikunda farikunda bela mo ye fe baroji mo juni nyeli ke jumu ni ye dumuni kono dugu man bombake albe dugu la no ka du den na no multalu harijani masro bokosulu mafle farikunda ni lonnal be se kola abiye loni namaga ka bokoso menti ka siman sosia ya farikunda kono naldo mansi alnalla nyama nyama mbalu tuntun kan ko ko nyina sika sitala Maria Allah subhanahu ye farikunda subhanahu jewore temanu na ka woli denu besi fitri tuba sali fala tele tuba ka woli denu mina sumidi tuma su sali fala tuma fajiri salila ko sey tuma ka woli denu besi ka rubla suboga cheni suboga musulu jinani mo ni tunya kera suboga ko lo farikunda suboga ko dane bi fitridi ni me ni suboga me di tunavo dogore talo denson be wotu da sinisi katala bara alamati ase alato bena alato bangi jamani be alato fo komi nya fo la nyami ni ala so la here ni nema be dayira farikunda oni me hamiye na farikunda musolo hamiye ko sebe de musane me ye farikunda jalata be kuna so ni ma la yisoro ko sawale kamini na jala ko ba kere ni fabi jala lesi misro fabi misro lesi Allah lima dia se kere ni Allah lima dia astaghfirullah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim tieni la meruki bori kabla ta bale julu ta ka bo farikunda ko ne tonto aliye tayro ala tele fonyo te se romi sen ki ko li farikunda ala be tala na lu ko kan bi ila lo ko ja banya ala ko le makante so wala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بلدنا حميه عليه دومن بولو أبيت منو كنا فلا كرو بوسيرو كنا كنا جلالو كرو تماسيدي بولو لولو بيتا بلاد بنا فاتيا تاسيسا فالكوندا نينكا فاتيا تا نوني كنا بي كسرو تويلي بولي مابلا نين برايا تلبينا نين دفالا كما بي نين فرولي ما بيلو ونا سونني على تفالكوندا نين فمورنا تولي belatene halifa alay si ala kelende nya flanante alala e komi falkunda den dul gorabon fe kanka men lo le fleni di goran fe kanka e sandola tata la nyine ke me alama do alo tiyeli la men ye ya men be la turula kundo kuma la ni kurun kusilan ni pereda la ulu ka perel ni tiyeli kurun ke tuma qalla dabari do poso ne masedona annallati yabudi annalla turte annalla breda di solo brado alwalini ni ala sonna tieni lamani ge faru kon banjeni ge jibu meni ge ya ibadi tuju korobe beji ko iki yele ma yiri do bedu ko iyela da sanko do be yele ko ni tieni lalu mamalo bi do wona so neni ala te so wala اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Min ka kan ka bismillah ke be na jona bismillah la be aye jamala je ay sabari arunde alay solo kili kaga nana dugu kono ala dunya ka shera aka bismillah geleya de bankan dugu ni kono foga da matemi geleya o geleya abanga depuis lagine namba to komela ne karim min fele ne fana mbora lagine de ne fay lagine ngade solo e sidi bede ne fana bay sidi bede nani solo be kelende bon agana kadwan ni anna jamae pempen nabeyan duna ani dugure kadwa ukambe hammi ni ala tabe ben fola ta bo jaranye ala saka usabo ndogani fele ya imami abe afana mena bismillah ke assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nsi kuta khairato alamuntin kula khairato alamudugo alamakuru fala ala kana bafa ya rabbi maza sulemani nke tokome ni ala janka ke jankanan na yorola
igana gadwa kenye wala ya membenka ani hatidi ani fengolu ya rabbi farata la mensi ibonna dugo kono kanna dugo yiriba luntan nin duguri femfen na be janana ta yini no le kamma ya rabbi gadwa ke sigimbaga na baga gadwa ka be ya farata la mensi hero dimbele jeri ngoma ikiri kunya mole tinisi hakatu salala muhammadi صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم جعل كلاين مدار موجلا آمين بنتين كل صحبك على نعم المال موجلا آمين كلا يمولو يملو ولازمو ولجلوك على نعم المال موجلا آمين أجملكي موي بفرلو هلا نعم على ما جديدا آمين جمعني مجيدين سيفرلني بيكم مني صلاتوك كانك على نعم المال موجلا آمين يدوكم يكونوا ورانيبا سيفري سمالي أتو كولو كولو مني صلاتوك كانك على نعم المال موجلا آمين kende men sinkan ye duka kan do banta lo nyala mo jara آمين sako آمين kan di do wuke آمين do wumen ke to آمين ke do wuni te alalo آمين ka te alla kilalo صلى الله عليه وسلم to man ke do wuni ke آمين mo bardo men ke la ala fe آمين jom men ye do wuni ke la آمين jom juru boto آمين jom la fonte ale آمين to woni bobo to modu diana kuma fo wala senni ke modu diana ko do fanka ala kene da to ala dunya jamani ma ko lama ala mo kala sako ye fonyo le bolanda do ala le ko do na ro urani ba mo balu yen sara la alula dame ye kuma la alu janabi yen to ma do do dani bele ma ko tawara lo ne wo ye kuma la dani ma ko se man sa mengi jamani ma ko nya fanka ye man sa wala da urani ba kalu jombara sanama jonen jurubuto tumu ani baba ben sara wani ba musulula alukana ni manaya karamo soloma aluye ni manaya alala kiriyama suloko tera ba ala kole bela ba wani ba telu alukana denkene ya lati suloko mo aluye denkene ya alala kile bantiyama lati suloko tera ba ala kole bela ba den tuma londo tumbuli ye daji sulon nendo tumbuli ya kunsilo jon ye jon ne di ali mali ba ko di la oti boy la jon ya ko ben sara alula nin dallu alamadin ye hakato kana mo kuma kan men karafa ko gardi ba mo wala ni men kuma la ala barka beti musulman ye telefoni kila ko alba fa ye kay mako abi mako abe telefon dabla wala ben sarala Allah nin dablu ye jina le di ko wala sabula jama yenko wal manji ye fen wala kan nyina maya kono alate ni tafo ben posi kono wala dosigi ni jela kunji be wole kan kasoro alate bonya men yenne kan jama men yenko
ala ye bonya wotiɲɛ k'an sa dɔgɔya dɔ n'a ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ ye n jigi rɔ nin jigi i ka kelenya de di ola nin ba mɔgɔ balu cɛ ni muso don n bɛ n sara alu la sarankana fɔlɔ lutilu y'i janto denbaya lu lɔ lahara kɛnɛ mana bɔ lutilu bɛna ɲini ka denbaya mina cogo ma sarankana filanan kuraninba bɛɛ y'i dɔ ja namuso lu bɛɛ y'i janto i la furu lɔ kɛlɛ mana don i ni furukɛ tɛ bon kɔnɔ bi sabari cɛlasi muso n'i ka kɛlɛ dɔ jɛ i kɛrɛfɛ i furukɛ ɲakisɛ b'a wuli duniya lon dɔw bɛ se i bɛ i denw sen kan mɛ koɲamɔgɔ t'a la min b'i dusu suma ka bɛn i furukɛ mina cogo ma cɛ telen tɛ laban den telen de bɛ laban namuso don cɛ telen b'a diya muso la baramuso telen ni den telen ma di i la i di kasi mɔgɔ t'a fɔ i ma kun sarankana sabanan den minnu ye uraniba minnu ye kiɲɛba jamana kan sɛrikili kɔnɔ minnu ye kayi région kɔnɔ minnu ye mali kɔnɔ afiriki kɔnɔ den don dencɛ ni denmuso don bɛɛ t'i ba fɛ bɛɛ t'i fa fɛ adamaden na jinɛ fɔlɔ de ba n'i fa di n'i ka bangeba musoman ma filɛ ka dɔ mina musolu tun lo ma kɔɲɔbon na ka se nalo harijɛ lo ma den na kɔnɔ karo fɔlɔ k'a damina wolo ma ka bila karo kɔnɔntɔn tile b'a dafa lo min kini dɔ mina da musolu fɛ ten kɔnɔ dimi ɲani dɔ mina da dennabɔn dɔ yilan dɔ mina da nasɔnkɔ ɲini su ani tele cɛlasi musolu ye tɔɔrɔya nin bɛɛ masɔrɔ na luti le fɛ o ɲati rɔ i bɛ tɔɔrɔya muɲu k'i ji k'i mɔ i den de di n'i ka o ye dɔlɔ ni dɔrɔko kan ka ɲa bɔ i la cɛlasi tɔɔrɔya dɔ wole sababu la bi densɔrɔmuso dɔ kunsi ye bɛ ka se ka sabi ma se sigɛ ma wɔlɔ n y'a fɔla ala dɔ k'a cɛ ala dɔ a tɔ fila ye jesiremalali le di uralenba kɛlɛkɛla kɔnɔdɔdi bara dɔ dugu kɔnɔ kɛlɛkɛla kɔnɔdɔdi bara dɔ dugu kɔnɔ kɛlɛ dɔ mina tɔw fɛ dɛ n b'a kɛ kɛlɛ dɔ mina la n bɛ n kɛlɛ ɲale fɔ n kɛlɛ ɲɔgɔn ye kɛlɛ b'a ka kolokolo i ka kan ka bɔ pɔritu min fɛ n bɛ sila bila i kɔrɔ i bɛ bɔ silaw fɛ kɛlɛ tɛ tiɲɛla ne bolo a bɛɛ tiɲɛ kɛlɛ ɲɔgɔn bɛɛ bolo i ma wulani b'a ye dugu tɔ ka bon dugu belebele dugu nin tɔ ka bon mɔgɔ ka siya dugu kɔnɔ mɛ mun de sababu la bon dugu tɛ taa ɲɛfɛ adamaden bɛ na hayira ta b'a minɛ san kelen san fila san wolonfila ye dafara tuma min ani dɔgɔ hɛrɛ di ɲini ko tasuma o la sa komi o ma hɛrɛ sɔrɔ dunuya tile kelen mun de y'o kɛra bon ɲɛnike juru le ka siya wuladen ba ɲɛnike juru le ka siya wuladen bi dugu ɲansalen wulanenba ɲansalen n y'a fara ala rɔ a diyadalu ye dugu bɛ sɛnɛya a ma diyalu ye dugu bɛ sɛnɛya ni wulanenba ma sɛnɛya yanni sɔrɔ ma o ma sɔn ne ni ala tɛ yanni fɛn wɔlɔ n ye n sarala alu la dugu lɔnnikɛba minnu ye wulanenba alu ye cɛ wɛrɛ tɛ mori minnu la ka walidenw tiɲɛ ne bɛ mori lali le mori jugu lo k'i lali hali n'a ka sɔrɔ i ni jinɛ de bɛ dumuni kɛ wala bɛ si dilan kelen kan laji sɔrɔ bɛ mori jugu lali le k'i lali i ye mɔgɔ tiɲɛ bolo kan n'i ma wuliden tiɲɛ bolo kan i b'a sa don min i ye taa i ni bɔnsɔn ye taa kaburu kɔnɔ kelen di i b'i kɔ lɔ i bɔnsɔn na i de morikɛ jugu n'i tɛ duniya ala bɛ juru jugu sara i talu la i tɛ se dulu la musomanw tiɲɛ la ko ala b'i la musomanw na ɲa i tɛ se dulu la cɛmanw tiɲɛ la n'i tɛ duniya dɔn k'i la cɛmanw bɛɛ daha mori jugu don alu ye tubi ɲalo kalifa ala la n b'a fɔ wuradenba mori minnu ye yan cɛ wɛrɛ tɛ minnu la ka muso lafuru kɛndɛlu bali cɛ wɛrɛ tɛ minnu na ka denmisɛnninw harijɛlu bali ka du kayiralu bali mori jugu minnu sigilen kunno ko juguya la b'olu kɔnɔ ka fonctionnaire mako sa minnu ye projɛlu kɔnɔ ka u laplasilu tiɲɛ mori jugu minnu sigilen ka duniya nata kosɔn ne don kɔrɔ wuraninba alu y'alu lakatimɛ jugu ta bi
kata ke denka kono ne don koro uranimba ka woli den to ta uranimba ka ji katime kono o dane bi sali fana de o tegala ya ko kraba ni mori me malala ebe sa koro bola iba cha koro bola mori jugula mi tolo malo laji solo le kuma kan alalo nye kele me ma urani mba kadogo kiye ba sedikili kadogo ka raison kadogo mali kadogo ne la kele do lajine kadogo afrique kadogo dunia be molu kadogo ka jina fara moka ni mori kera alulo katime jugu menu yalu bolo nalu bi waso kalu be molu kotige ni tuya kala la katimero mbe katime fonyo bo urani mba tele ni fe na mano ya mori mema ila katime meibolo na be adama de faga ka mo'mina tibla few yenne kelen tota yewura ni bakalu ti alu segara e ben ne tota ne to Suleiman Sidibe ni be se kona ni omi bo mbe se mbato frala ka haja Mariama moife ne ba haja Mariama ni be se kola morike jugo e ben fato fraka laji Usman Sidibe ni sera nambi kono lahara ni do masi ene se boko mayele mando ka wani baka tre du mo wala se du mo ba ni so mori jugul dugu be salinyare dugu be salinya ni wurani ba masalinya yani sini wala ha wona son ne ala tekene ta ya di fi mori jugul ni bisena bi kono lahara ni du masi mbe someni kilin teledi mori jugulu ma wurani ba ani tolo malo de nye di masile lo dunya dali do minani ala fe di masile nye di masile lo mbe tenen susi bi ni ala kankan na keni ba mbe bi tenen susi awamba fo mori jugulu ni salifana salina bi salifana sali ko fe mori jugu melu ye wurani ba lola melu ya mori jugulu ani mori jiu dugurenu ni ki sumaro mbe someni kele di mori jugu bema billahi ni ki sumaro mba fo alaye nda fento ko wurani ba ala ti senkada ti bolokadi someni kele tene ronfla ni ala mi nyak chef la bosida ki la dunia ki bi kono wona so ne bosso ngale ko brando mala se do menu ko ki tabola yen kadna o yemi ne tate meno ko di jigala man te mena ko ngana no ni ga men to ala sumale ne tenalo mo di ke bi si golo do ti wuli cha ko vo ganti golo ne te meno ko te o la fo mo luye nuru dinin ko kuro basi ko te la turu ko te Iperela kote, duale kote, tosabia kote, kundo kuma kote, jina kote. Nurudin ko, nurudin Islam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Awa menu mba kenne la tonde ni dunya kono. Mbi bosi yane lahara lon fene ala be kisi daire. Nurudin kono la betini. Awa menu fene ko uranimba kuita bwala yenta du mahuliyeni. Uranimba alu ba to kili dalu faya tori. Uro fili la femme no ya tori jala ikola to kasi abali si c'est dit la même ato kasi abali ba kala kamenso ato kasi abali ulu kala kamenso ato kasi abali denyeni nen be safaka kamenso ato kasi abali musumanen be mina ka ulu kalso ato kasi abali abiye demiseni suya mena urani mbaka do kiyama so menu ye woli den suya la ka boli lu so jamana ne ka sonu fen ka biga suya anani moka yani tilbina ni men ka suya li ke jamana ni kono ni mamalo wona so neni ala tekene ka ni fe wala Allah boli sola jala sola adi yetti lu nyalo ka fa ala adi tulo malo de kabini dunia dalida kaseni ma korote ma solo folo men ka ni mena malaka bo ka sayada bla anye ci alafe boli ba fali nyawunya korote ni mena malaka say malaka be du ka tesi kola kaburu nyini kali malaka lu be ci ka tesi kola awalu ye boli lu ma fere ka jara no ma fere kama soro lajina kalu kama basi anijo imana do mali kono kita ulle ko ma boli
kiɛba i b'a dɔn kiɛba dagolo la olu kan ma ɲama i b'a se kiɛba yɔrɔ filanan dɔ olu kan ma ɲama i b'a se kiɛba tɛma ka yɛlɛ i bolo kini ma fan fɛ ko i ka yɛlɛ fale i y'a jamana kan ye kɔti belebele olu kan ye fale i y'a jalonkalu fɛ ye olu kan ma bubina i b'a bɔ ye ka se alu fɛ yan alu kan ma ɲama olu kan ma jalan a tɔgɔ ka siya bani i b'a se bafula bɛɛ kɔnti yan osubijana olu fɛnɛ b'a tɔ wele ye ko nɔmɔnɔmɔ a tɔgɔ ka siya bani n ba sɔlila minnu ye yan n balu kalifa ala la do cɛ minnu bolo a b'i kunna fula kɔrɔ a y'i la kamana bolo lɔ a dogoni la payasi kɔrɔ a dogoni la sɛnɛbuguda la i wala dama mɛnna dogoni dama wɔkan na done minnu bolo yan a ye muso minnu kunna jala kɔrɔ tɛmasiri bɔrɔlu lɔ sinamuso ni kanimasina ni sinadenw tiɲɛ kama bɛɛ i tabula dɛ uranin b'a la magatɔ le bi i mana da si ta kan dugu bɛ kalaya sisan kolo dɔw ye minnu bolo alu y'a bila dɛ alu y'a bila dugu la mɔgɔtɔ le dɛ n kali mansa la ni ye mansa min bolo kɔrɔtɛti minnu ye yan n'alu la kɔrɔtɛ kɛra tunyani ne b'a fɔ ɲɛ bɔ sisan kɔrɔtɛti minnu ye uraninba ka dɔgɔ kiɲɛba ka dɔgɔ mali ka dɔgɔ lajinɛ ka dɔgɔ afiriki jina ani mɔgɔ ni kɔrɔtɛti bɛ jina sintana ni mɔgɔ sintana dɔ a cɛ n'a mɔso ne le ko n ko k'a la salu ma ala dɔ i komi nabila ibrahima alayhi salam o k'a la seli kɛ ɲaami k'a sɔrɔ a sɔnɔmɛ bɛn n'a daliba ma naji solo le ko k'a fɔ alu ye ala dɔ i komi alu la kila muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama a k'a fɔ maka kalu ɲɛ lomi kalu ye fɛn mɛn mana alu ye nin to ko ala kelen ne k'a sɔrɔ a sɔnɔmɛ bɛn n'a mari ma ne kan mari kelen wele ma a m'a fɔ ka saya tɛ a mankutu nɔ saya y'ale le bolo kabananko de k'a la denmisɛnninw ma ne le ko alu ye alu la basi boli alu la jo boli alu la jo gobina alu la ɲamɔ k'a fɔ alu ye basi mɛn bɛɛ sɔn a subasuma ye falinya le bi wuya laji solo le kumakan alu ye kuma nin ta internet kan alu y'a lajɛnsɛn sa cɛ do bi mɔnɛ sa cɛ kun do bɛ mɔnɛ sa sintana mɔ do bi mɔnɛ sa do bɛ dimi ne le ko n kalu sigi kunya ye falinya le bi wuya le kɔrɔtɛ ko ye falinya le bi billahi wuya le ni tunya don kɛra kɔrɔtɛ la ko rɔ duniya laji solo le kumakan télévision mɛ ye n kan ne kan ta duniya ye nin ma filɛ kan bi Nour TV ni ye n kɔ ka diina la sabati mɔgɔ kelen pe de lɔ ni télévision ni mɔgɔ kelen pe de k'a da yɛlɛ ala ye sa diina bɛ san ka sɔrɔ mɔgɔ kelen pe kameren kelen pe a n'a furumuso o le ka télévision nin da yɛlɛ fi sabilillahi ka di Nour TV ma jihadi kosɔn Allah o ye n'a den ye yɔrɔ min nɔ bi n bɛra wulu kalifa i la minnu fana ye télé ma filɛ kan bi degun bɛ wulu fana kan n bɛra wulu fana kalifa i la i ye wulu dɛmɛ a ye télé nin alu ye kuma nin lajɛnsɛn ni kɔrɔtɛ ko kɛra tunya di duniya kɔnɔ alu ye kɔrɔtɛlu tunya kɛ sa alu ye ne bɔ n'alu sera ne la n b'alu kɔnɔ lahara n'alu dɔw ma se i na i se mɔ ko ma yɛlɛma dɔn singaro man jan an bɛ télébi saba so ala ye kɔrɔtɛ ko wuya de i faniya de ni tunya dɔw kɛra la kɔrɔtɛ fɛn fɛn ye wuraninba n'a bɛɛ fɔɲɔ bɔ sisan sabɛn miniti tan ni fɛn fɛn yan kɔrɔtɛ ti minnu ye yan ni ma bila uraninba basitilu ni kɔrɔtɛtilu ni ma bila ni su koda bi uraninba i tolo ma lɔ dɛ done me posi kono ate ko nya krisi nya ko te sulo golo kuno kuma nya ko ta do dinati nya ko te andando ame nya ko ya ro le ala nya slenya di limana ya ni ora nya fabiye ko te fen ye uraninba abe fonyo de bo sisa ni su koda bi kasoro do ile bule ma bla ni su sera 22h bat na militi ta uraninba du kono bisuni fe ni do ibolo ibe sinka me ko du nya fe bi yante bola awa mbena fatiyata sisan ninka fatiyata kasoro do ibulo imamla fenwore ibulo aye muso menu bulo payasi koro adoboni ibulo ki chesidi gengenge kakani masina luma kosa aye chemenu bulo kalu dado ka ki kele sawoye kasurate ala sawoye abele tietobi ni mabla ninka fatiyata kasoro do ibulo ben kalima sala ni mansame bulo ni mboraya feme toto ya bekereke ya sanji uron fla bekereke ngofe uranimba ni mabla ni mboraya ni fawule madu do wona sonne ni ala te uranimba ni fe wala
Allah bi ma se kele ni farantinda mara se do uloma subagalo yewra ni ba dum ti ire de ma fo ko bila dum so chomo ko taro demisen ko taro du salinya to le chomo ko te bi taro demisen ko taro fula ko taro jana ko taro du la mo to le du kala ya to le koro do ne men murabi yamba ange ka fo ala ro ka jara uranimba kalo subogalo nitunya kera suboga ko do uranimba mba fo ala do ka ti ala do suboga ko tunya ba do tunya talo ala jate ka tunya lo ko ni tunya kera suboga ko do uranimba suboga chenne suboga musolo jina suboga adamade suboga membe aldenu besi salifana teletuma membe mo denu besi fitri tuma ka woni denu mina sumidin tuma ka joli bila molu sena kalu sunne ke so ka jeli nemu jeli te suma subaga melu yewura nimba la yusolo le kuma kan bi kala ya tole de ibaji duju ko bi mbeji ko iba yele sangono be yele ko ibi yele mayiri do be yele be ko ka fa ala ro ka cha woro melu yewura nimba menu kalladalluta ki bori kabo uranimba kalladabari juguluta ki bori kabo uranimba ko laji solo bedo ko ne babo tuma mi kalu be se uranimba alu ya fo bori batoli kalu ye ta yoro no ala tilete wo yoro mi ala la fonyo te se yoro mi e mana ta yoro me no bi ala iko ya bi mina ki fulo ki gasawo se akene suboga ko ni tunya kera do uranimba suboga ko dane bilifitri ni meki kuna boki ni suboga meki kuna boki ni suboga meki kuna boki ni demisen ma wotu ila ya sini do wona so laji sulo basulo la le ka fatwa Allah ni ala sonna mbena ala to banki sisa kolonda yele men ke to en fait la dine nyina abeke avril karo tele kolonda urani urati tieni muso ay to malo ne bena la du kono d'abord du menu mara sanke no boka tie woni duni yo boka sanke mban sen kala fulani ka jon sen kala ni na turu ki kroni no de mbaji du bolo men ko ka mbere lo ni fulani ni kuma he jala mo minite ne tan ni kutuba ele nga ko tendo ni no si tegele ni ne ban sen kala fulani na ji ro ni ala e bi ala sanche me baraju a wole wuli la ta boy woro ninga dugulu saliya ni ala ka dugulu saliya ala sela ko dinni dugu moluma here men ka kan ka do dugu kono sa o fenen be dayire du molu ka kan ka nema mesoro o be soron se na ladina bate wole kolon dayele be ke nyina ana madem fen na nyina kolon dayele lo avril karo tele kono no singaro makono tele tan lulu ambe jidi ala maluma kan nema di aluma nalu seina aluka so here men dayele to adamade no fenyina 2020 ni nyango men ka nyamunun teina neni molu fara koro la jinen se na mbani fada fe ni menu nara ni nyango men ka nyamunun teina mbetele sobadi mo juluma ni boran se na kolonda yele ro ni men ka nyamunun teina no nyakse ma dimi yani tele sobado ona so la jisulo basulo la ka ka fo ala ro ka cha Nina 2020 ni ala sonda nina 2020 inya bogo sosia mana uraneba na bibora kolonda yele do nina ka nurutin nasbati uraneba ala be sanu na folo di du denuma bogo soni siama mbeti ka ke siman sodi ala baje ni ala sonda ne hani ani jama hani ala ma anwa islama ya ala ma adana mena ala to banki jama ya fo ni do ya ni saraba ibulu bi ko sibo saraba ko no me ikka saraba men sama kulu suro na to yitu drogu ibulu bi ko sibo na yala de a drogu mai ne ange mo ka dolo mi bi nya fara ala lo mena ala to banki sisa jama ba fo astaghfirullah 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 subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بلد الحبيب سيقولي كترمي كان تاني رباف علي أين كل سبي أمين من رباف علي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حتى قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. الله أكبر
Assalamu alaikum badin silamolu alugai haketu ali sabari lange nyolame silame jama lange nyolame alugai haketu silame jama lange nyolame Assalamu alaikum badin silamolu isi ala konto akila nyimani tantu ala men abidu ngo itankendola ala sonta ala haji solo sirbe abolla jine ala men sonta kabarim bajela telela haji ame arajola ala men sonta ka sugande kala lo kenyi ba dugu lo hambi alhamdulillah rabbil alamin si ala konto akila nyimani tantu anata silami ade malela anata hindo de malela badingo femfem bota bago beta bajana albela keren kere bunya beje solo ni ala delegation membo ta lajine membo ta jamano jamme har sa dugutigoni alimamo alwa bismillah albotaluya aluna taluya alhaji solo ni gaje sita kenye kenye babi alanin kila ani sababu nyima ani muhammadu koina sisoko ala ningo sababu nyima agande sungaru da bokki ko hafo kay bangolien wala ji solo benala ahadiya ya kana kay ba ala sonta ala ji solo anata kay ba woto nanata abe badingo be kontona ala ji bote bata ina te bata futeja demonin kininya wole beja arsanat inata ina kunyam baromenti ya bismillah hambimbe filo men konona harsa ikamula kenegela alakalo ni amen bula ikungoni kangote harsa ikala si silami jamama wole mu kumote siala alga bismillah bari badin silamolo nal manjela me alte na kungo mela de badin silamolo nal me de alme na kungo wole mu wasalamu wali yusolo iwuli ila fule kumana marama dinke e jama mi fo alanye ala kira kanu banyuma jana biu nyomada iba fo alanye kaye minke adoke ibala segene borakwela na Maria mamoide nyuma jana biu nyomada Allahumma salli ala nabiyuna habibi bangira juramati mamadu habibi nyomada صل على محمد وعلى آل محمد وككلا ينعم على موكلا كلا لا بوندي كله ككلا ينعم على موكلا كلا لا صحبلو ككلا ينعم على موكلا كلا يمولو نيملو قول عزمولو ولجلو كعلى نعمالو على موكلا Haji Maliki moy bafrelo halla nema ala ma jidida jamame majile sayafrele ni be komen ni salatu ka kanka ala nema lu ala mo kera yetu ume kono kiya ba sayafri samani ya atu kolo koro men ni salatu ka kanka ala nema lu ala mo kera men ken delu sin kan yetu ka kando be antalo ni ala mo kera sako kondi duwo ke duwo men keto ka duwo ni ce ala do ka ce Allah kira banka duwo ni ce mo bolu do melu kera ala fe
jɔn men ye duwawuni kɛla jɔn jurubutɔ jɔn danfɔntiyalen tumbugu ni bɔbɔ molu diyana kuma fɔ wole se ne ye a kɛ molu diyana ko do o fanka ala kelen de la ka ala dunya jamani ma ko ɲama ala mo cɛla sako ye fɔɲɔ le bɔlanda do ala le kolo do na do kiɲɛkiɲɛba mɔgɔ balu dame ye kuma la alu ɲɛna bi nin tuma londo dani birima ko tawere lo ne wo ye kuma la dani ma kun se man samme ye jamani ma ko nya fanka ye man sawre la kiye ba kalu ba follo mi laji solo barasuma laji solo ko benda minuma o dina ji boten ni musulunyala laji solo ko makemelu hela bodi o dina fo den ni musuluma kalu fanalu chamala ko bidisi kama solo dunia kuno suluma dunia badi la nyawnya amati yamen natile kele wonde malolo kama solo dunia imana jama solo nyawnya jama ko makemeno harijani wonde malolo sabula ala bi so yesiran ala bi janfana yesiran kiya barkalu jombala sanama jone jurubu to tumbo ani baba laji solo mben sara kiya barkalu la alu kana limanaya karamo solo ma alu ye limanaya alama solo ko te la ba ala ko le bela ba kiya ba kalu alu kana tenkenaya laji solo ko ma alu ye tenkenaya ala la kele bantiyama laji solo ko te la ba ala ko le bela ba ni makuma wolon tuyadi dunia londo ye kofe laji solo ba suma lomi edi laji solo nenni tumulu ye nendo tumulu ye kumsido jon ye jon edi ali alaba kodiye ila utibu ila jon yala men sara alula jon sanamanden ko tumbu ani baba tiye kiyaba min dallo kera damfen do di kasoro alate min ne ji kera jina ko wole sabula bunya yenka nin kera jina wala walma tafo yen posida do sini nin chela nin ji kera ala da dalfen do di kasoro alate bunya men ne kan ala yo tinya kan sa do ya do na kasoro ji fe wala ka minji marila kilenyale ka jombala sanama kiya ba jonde jurugo to tungo ani baba ben sara dugu loni kela nula ben ansara du kola telula me sakani sarankana obeke sarankana folo luti menu yekiya ba bela jene janto ila debayaro lahara lon kene baabo lutilu bena ɲininka den ni musolu mina cogo ma
dina bondo nyagate luti fagala dina bondo nyagate desoro musulu fagala koni den do tie nyagba den batulu yewole ni sakasila kado kabulu kono ben sara alula sarankana fulana na muso menu ye kiye ba alui muyu cerasi kono alubi sawari kele mana do ini fulukete so kono bi sawari kele mana do ini fulukete du kono bi sawari cerasi muso ni ka kele do jay fulukefe ni fuluke nyakse wulenda ikile na troyama dunya londo bena ibi den kamero no sin kame konya mota na membi bisusuma na musulu cetele telaba cetele de belaba cerasi muso ni ketele diadi la ko bala muso tele ni den ketele madila idi kasi mota fuima sarankana sabana demenu yeki ba denkel ni de muso be ci ba fe be ki fa fe adama de na jina fololi bani fadi laji solo men ye alunya koro bi ne ka men ke mba muso yi nka men ke mfa yi ne jole nta o ma bi ale bi ye ne mbani fala wuri kaburu kono ka hera kula chabi menu banki balu kende alu yetulu do banki balu ma moy balu kana dimi alu koro banki bala dimi ye bala wule de dunya hanila haram laji solo ba dia de menye ibani fa ye die nye katimineka wallahi ulle ka sereke ki la baro ne ki yete de ganne fe de men fa na baba dia ye alla kila sallallahu alayhi wa sallam wa yediye katibi bani faka rasulu ba dia jomme ala be diye ala ba dia jomme ye me yime be diye sallallahu alayhi wa sallam ni ka moy bam so mon mafle cela si kono ka domina musulu silo ma ko yobon kono kana sinna lo halite lo ma dina kono karu folo kabla karo kono ndotile ba dafa kini domina da ti kono dimi nyani domina da dena bondo ila domina da nason ko nyine su alejili musuli yetroya ni be masrona troya ni be masronto luti le fe onyatiro e be troya ni muyo kaiji ki muide ne feneni ni ka woye dolo ni troko ka nyabo ila cherasi troya do osabula desoro musolo kunsiye ke kan siga sabi masesi gema foite foche la si troya ani dena bondo ko nimako be ci ba fe be ci fa fe wala yetu yari ato flamen tole o yeje sire malial le di kiya ba kela kono di brado kiya ba du kono kela kono di ne kono di kela ro de mado sufe mado fajiri fe ne do ne tele midin tuma wala ha ko golen ta tuma kado midin kono laji solo brado kiya ba kela kono di nara kele do minato fele mbake kele do minala mben kele ke chugo fon kele nyonye kele ba ga kulu ikakanka bo portu menfe mbeslabli koro kele te tien lan nebolo abetien kele nyon nebolo kiye ba laji solo brado sam folo mena mo baruka la nyini ke ko nyedo kiye ba alamati sanji fula ko nyedo alamati loni kela menu yeya loni kela jugu menu yekiye ba menu be koro ma fule menu be bereke duguma
menu be laturu dente papier kan du ma buudi kan menu be duwale mafle menu be kuno kuma luke uluki waso kala dabari le koso ne mase na la kiya ba sanflani kono mamo jugu menu ye kiya ba ke ore te menu la ko ka woli den tiye ka dulu nasi laji solo aluka ila sekolu ke ko laji kanadu mambara do be dimasi dunya dali do mina ni dimasi ne yime banki ni tene o tene sule bidi laji solo brado dugu nyansale kiya ba nyansale dugu kabon dugu barika kasiya woni dugu nyansa kabone nya fo dugu moluye ben kalima sala ni mansame molo ni dugu masaliya yani sini so ma do wona so ndeni ala te kiya ba ni fewore dugu la mo atole de dugu be la mo de dugu ni be kalaya bi abe kalaya bi kumi ba daga si ta kan dugu be kalaya bi koro la yi solo de dole dugu be la mo de kiya ba kalu la yi solo mana temen kamba laji solo nalene kasi duguni kono tete manade nane baraka ne ma duguni kono sababu la duguni gabo nanfoloti akasiya duguni kono harijema kasiya adama de mena kayira taba mene sufe sowoma sankele sanfla alubeji nyini ka kila hereta la kila tasuma la sa ikomi ma hereti yake laji solo dongoro kinya ba kolon menu ye kiya ba mo julla kolon menu ye kiya ba nalu be ji ta kolon julu do ka mon la hereta suma la sa ne don koro kiya ba ni ma kolon gede yani sini do wona so ne basu na le kan fata laji solora ka fo ala do ka ti ala dugula mo atole de kela kono do di urando nyen sarala du loni kela le foroga alu yitolo malo alu yitolo singa du loni keba menu ye kiya ba ale gurana sura keme ani sura tan nani nyali fenu ba kono tinyali fenu ba kono mori menu ye kiya ba alu ye wolite nanya alu kana wolite ntiye iba mo kene nanya iteba onema la dunya ani lahara morike jugu ni ki la monifiya ban woli denu tiela ibake ta la lahara lomi ibon sonu mina rieta kedeni ni ki ko lo ibon sonu la ni te dunya alabe julu sara itamba mori jugu menu yekiya ma ali tolo malo mori jugulu mori nyali kelalu kotere mori ke jugu itolo malore hali ni jina le be domuni ke fekele lo wala lu be si dilangine kan ini jina menu be bara mba fi mori ke itolo malore ila katime me ibolo ni be woli denu makosa ka musol la furu kende lu bali ka demisanu harije lu bali ka kiye ba kayira lu bali mori jugu menu je tieli ka duguni kono ne don koro ila montro mafle tere ye hakem meno salifana yani salifana te ka woli den no tie ila katime luta yeta ke denga kono kiye ba ka woli den tota kiye ba kono ka ji la katime juhu kono o dane bi salifana di ni mori men ki sumaro ni nyakise flam yamini la ki bila dibilo to ona so la yisuru ni ala tande do ni mori men malala ni mori ke men malala mori ke jugu ni lale ila dalula mori ke jugu ni lale ila katimela mori ke jugu ele lale ila dalula comme ne lani ala la nyame ni bese kola mbena ntoko dima
ya korobo ye esaima ke teleni no bento di morijulo ma kiya ba alukini waso kalumanto lo ko wole kalubali neto le Sulemani Sidibe ni bese kola mbembato faraka haja marema Sidibe ni bese kola mbemfato la kalaje Osmani Sidibe ni moriju mbese kola alu yenne toko sabanita yaji la dalu kono ni sirana ni kono lahara ni do mase ina ise mo kuma yelamando kiye ba kabara se be maliyam dalsula morilu talo mara se dowlu men ko ki tabala yeta uli yemi men ko ki tabala yeta uro ye filila femena atowadi boli si c'est sola femena si c'est kala ka femen so otowadi boli e ban yalu nyine gana atole kasia maliko la jina kalu ka amale ko jo ani basi ibadu maliko no Bamako jo ani basi ibase kita ulukama boli ibase kiyaba dagolola ulukama nyama ibase kiyaba yorodululo ulukama nyamo ibayele faleya konke kunte maye jalonkalu fei ulukama gobina ibabo ifene kase yorodululo ulukama yoro ibase yorodululo ulukama nomo osbijana konte ya bafulabe uluba wele ko nomo man laji solo brado solikala menu yeya menu be wuro fili menu be sise kansogo menu be ba faga menu be sise faga ka boye ka wulu faga mba fo aluye tubi ka bo soli manyalu karifa ala te mikro do yere wulu kene do na amala sa so mikro do yere wulu ke sabale kiye ababi ke sabale nan nane tiyeli kama duguni kono kalu be daji solo ko bolo karbi ke mikro do yere wulu yisi kele avedia sisa avedia kwani mba fo du kono moli menu nane korote ye fenfe molo a préparé ya bi sori ko yani inventé a préparé ya bi sori ko a préparé mba fo abi dununya dali ni bite korote masoro folo men ka dina malaka bo ka sayada korote membe mo bo ki fara korote mala dan folo men ka nimina malaka bo ka sayada mba fo soli kala luye aluye tibi ka bo solima ala kelempele alele ka kene labo ka teledi moluma dan fente tele facture sara alaye abesu lako ka karo yelendi dalifenoma dan fente karo facture sara alaye ala kelempele fulanante alala nyafo aluye tibi ka bo basi soma ebe poli soro mina soma fo urala ko yala ko talo tulu yala tulu tala ajini yele kuma be basi sola yele la nete poli tati jemila hankili ba jangoro falite ka hala do menu bolo kiya ba nyafo aluye aye chemenu kuna fula kono ayi posi kono ayi la kamana boloro ayi la senebu udala aduwone ila furuko kono aye muso menu kuna jala kono temasidi bololo sina muso ni kalima sina ni sina denu tiya kama beta ulare dugula mo atole bi ye fe baroji do menu bolo alu yabla nyalo karifa alala naluma boli bla yani su beko ni su kodapi fitiri ba sali ni safo salida kiya ba kasoro fendo ile bolo imabula ibe senka me ko bisuni no nyante mola dugube kala ya bida dugula mo atole bi
menu fenen ka la dabari ta menu ka la dabari jugulu ta menu ka la boli luta menu ka la katime jugulu ta ki bori ka bonne koro ko laji solo don to kinya ba iki la dalu juguta ki bori ka bo ko ne ba do boya ibe do mba fiye ibori yeta yoro do ala la tele te bo yoro mi ala la fonyo te bo yoro mi imana wa yoro bi ala di mina ki fulun ki kuma yela ma akatote oro ni ala madiala ni so makara ni proteti karaya kinya ba ni proteti karaya kinya ba jamana kana serikili kono ni proteti karaya mali kono afriki kono afriki kadogo dunia be jina ani mogo ni proteti kala dunia kono laji solo le kuma ka marilo benson be alalo kuma da ye membulo naka di adi ndamina na ruten kuma kamme benson be mansalo nta mase ye mansame na marakono naka dia adi ngen na maradi ntentama ni son be mansalo bunya ye membulo bi ka dumma naka bunya bondo bi adamaden ndaye hali bakoro nti blanco katrete moma ala me yen kono gwena nyen so me na wolelo ni koroteti kada dunia kono ka la kinya bakaluka alu ye korote lu fili korote membe mo bo ki faga alu ye maliyen doy ni korote bese kola alu ye korote lu fili ne kilen ka dunia kono television yoro ni ta internet yoro ni ta telephone ti lo alu ye yoro ni ta ni ke kada dunia kono laji soloko korote ye wuyale di falinyale ni ke soro na dina lulo ni ke soro na mo lulo mengo kale la dabari ye tunyali alu ye korote lu tunya ke kan nego ni ke men sira na mbi kono lahara ni do masi singaro manja ambe television wa subhanahu me duguni ye dumane duguni kinya ba ye dumane duguni ngadi duguni sindana bara benyine ka ke sababuli ka du molu ko do nyombolo ka pembali ya la do mon ni nyonte ko si tela ba memba da mina du ko no tela ba ko mana la foro tela ba du ko no ada magenu ba ka ki ko do nyona ka sababu ke dabori du ke la ludi julu men ye duguni ye kolo men kono mbembula la di dugu ma bi kinya ba ka bosi denga kono ka la lo ni mala lo bi do ona so ne basuro da le kan fatani Allah miri madia sigilini korotetilu do menu mulo chomo ko taro do chelo no mulo musokoro ko te jala ko te fula ko te chomo ko te bitaro demisen ko te bitaro ni do ne menu mulo alu yawlare dugula mu atole kodo ni me mabla ni nka fatia ta bisuni ndo ande sini soma kasoro do ibolo ni fawule mabiro do ona so neni ala tekena ka yande fe mo lay alu yablade dugula mo atole obra mo Allah marasa samara suboga ni mbenda jodi sisa budo ndala wi borika borinya porte bitaro ange ibaji dujulo mbeji ko iba yele sangulo kono mbe yele ko iki yele mayiri do la yisulo be du ko wala nyafo suboga luye tuyaye suboga koro tuyate suboga koro ala jate ka tuyalo me la yisulo be kuma mariro ni suboga kera kinya ba suboga cheni suboga muso jina suboga adamade suboga mbafo aluya dabula suboga lo membe woli denu gasi salifana tele tuma ka woli denu damo fitiri sali tuma ka woli denu makosa su midin tuma su salifana tuma ka woli denu makosa ka joli bila woli denu sena ka su nyenke ko nemo joli betu sena tesuma woli denu teye yido ka woli denu halaki du kolo gaga subaga menu yekinya ba ma faluye su dallu me yalu sisido su dallu me ndugule adugule yirizu me ngoro adugule duju goro yiromi nyafi amen kele kuna bale ni subaga me ki kuna bo kinya ba bisunu no ni demisene no mo wutu la sini do wona so ni ala tekele ka
Allah le madia ni ala sona comme un sitole ka kene labo bena ala to di jama masisa tiel lalu ulu kon be malodi tiel lalu asiyama hankili be nyake do min se ya ne fitirite dugu be la moabi dugu be wuridi ko mi ba daga sitaka ala mo to le fen ka tiel ke dugu ni kono sancheme fen ka tiel ke dugu ni kono la ma be do abero hinate bitaro de hinala mola yande sababu la den numara tiɲɛ bolo numara tiɲɛ yan dugu ni voyage denw filɛ kɔfɛ den ni taamadenw filɛ kɔfɛ alu bɛ jamana kɔfɛ hɛrɛ ɲini na alu balini ka hɛrɛ lu sɔrɔ i tɛ se donna i la dugu kɔnɔ i b'a hɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ i bɛ siran ka nɛɛma kɛ dugu kɔnɔ k'alu kini i mako sa nka voyage den minnu ye kɔfɛ ni duwawu ni bana bini sini taamaden bɛɛ bɛ don dugu kɔnɔ hɛrɛ si la hɛrɛ tɛ na i b'i tola la an b'i minɛ k'i la Allah militari fankai kirila bena ala to banki astaghfirullah am ya fode iba fo fana ala ni men ka wole usali ba lu yasanu ni hinika sali fa da lu de bisano lu ko te sali la sali astaghfirullah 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 subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بلد ليهم فعليه دبوميك إبه فعليه ترميك إبه فعليه ni ala sonda dugu bɛ sɛbɛnya bi walideni ye kaso mɛn alu bɛ gosi bi laji solo tɛ baarakɛla ala de cɛli la bi ne ye jɔn de di tubu ani bɔbɔ an bɛna kɔlɔn dayɛlɛ sinkɔrɔma kɔnɔ tile 15 avril kalo tile kɔnɔntɔn lajinɛ ba tɛ jasuma na jankanala kɛli la nɔ ni ala k'an kanda a kɛra n ɲɛna saya ma minɛ ɲinan kɔlɔnda yɛrɛ n'an kɛtɔ lajinɛ bɛɛ tuloma nɔ ni ala sɔnna mɔlu ye fɛn fila de ɲini kan nafolo ani kɛnɛya jama mɛ yan bi mɛ ye alijinɛ ɲini kan ne fɛ o ma se nin bɛɛ wuli de kɔ wuli ani kɛnɛya
mais ne la kene ni kaya men ka fo ala nye ko alijina le lo le la ko sia ni mbe ko le ko nye ko de solo nye sanu solo sanu ta sanu solo nye kene be wole ko alijina ko mo sia yan nye do wo ke alu ye wodi solo ma nya fo ala nye jama do alijina ay nye bijo anya alijina ko fo ma wodi ko ba flate fora okay wodi non fulo hali le fali ba wodi sura di famo ko fa atole wodi ko le Allah yendeme kolonda yele men ka to nyina ni ala sonna luti mo million temps de sura muso mo million temps même ye kolon kono ni ala sonna ala di wulu da yele nyina kolonda yele fe wulu bebe horo ya sonna nyina ni mo jume ki nyamunu tan na tan inyak sebiti ko me nyina kolonji da ko foni ala ka bla menu harje ko kolonji fenante c'était kolonji nyen fanka tala fe men boton da do te men boton sisi do nyina kala seri adama de duga kolon men bi kolon tangala ante kolon ko ante ji ko fe wora le ne sisi do ya hali mbanlo yang kolon ko no se ka fe wodo la ji wo ko ri ka koloni femme sisi roya nya fe nyina kolon dayele femme sisi ro ni bi na ni kala de nya fe ka bisaba la bo nyina ne ka adi alama de lo fi satiri mfa ka suranga na men kenna nyina sando le e kontende nyina wallahi bulukulo njiri kaye dunya kolon da sengulo ni nyina kolon dayele bana 2020 na jiri kama luti yake ka bosulu boye ka sima solo wona so dabi solo ma to lo sera ka lulu faye ne ma me ni na ka bo mo hankili ma abiye ko wa prepara biena comme un botala na ka mo luna ko ki ala madulma اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم موبل solidaire qui est pas solifenteya duguye men sola ayenje bi yani ye fatiyata anyo la be nyonyere ni fingara ya yiri te ya men sola mobalu fe ko te ya ku te ya men sola ayenje bi mobalu ay na dia le ni nya fefe ba le du kala ko fete alhamdulillah ko solidaire mena fatiyata wala ko ka fete ane ninga fatiyata kasra ya begala ya de aya ko nyonyere alaji ko su so gole fele ko male fe sonno men be jam nim falu ba fe ngaka ole mu kuro nyinti ninji ku gole ya nata wala nte gole ya kan soto nti taka kuro nyin so ka tura fa je kharfandi wolu nin kamar ni wolu kay tulunje awa wodro ne be mburuja e ha mi sango be keka laji soro ndelaji ko le jafo an ko suso ko kenye bandele ko to mudu goti imame ole ngol sange sago nimmembe dugu ni filan kabula jifola ha nimmembe dugu ni kabula jifola molonde barni le ngani le taram faadu bulu ndelaji ko le fela fola laji solo mbe onto na fe mba son kan tura wule ngole la sangosa ninji ku gole ana ta kabar no shi take tulunje wala mala sage sago mbammen so ta moleti eba aludi mako anye parale ma sabe sabati dugumolu nan kan ke nyoyi
an bɛɛ se ala ma nafa bɛ sɔrɔ n silen dugu dɔ de la bɛrɛ la su fila n ye bɛrɛ la tɔmɔrɔn dɔ tun bɛ bɛrɛ la bɛrɛ la dugu sira de ka tɔmɔrɔn nin to yen mɔgɔ balu k'a fɔ ko nɛgɛ kana lɔ a la jɛnɛ sentanalu tun bɛ tɔmɔrɔn nin fɛ a ka farin kosɛbɛ kuna sini tile lɔ ani kunu tile bɛɛ ni wuli ye kɛlɛ la ni jinɛ wuli ye ɲɔgɔn na kunu tɔmɔrɔn bira ka tɔmɔrɔn tigɛ kunu k'a bɔ ye ka taa kɛ a rɔ o bali dugu kɛra hɔrɔnya jinɛ olu ma se foyi la ala t'ale jinɛ de a t'ale la i sɔrɔ kuru mɛn ye sɔla kuru ni yira ne la ka sɔrɔ ne ye lajinɛ ma wuli fɔlɔ ni n'alu tun ko kuru tɛ sɔlifɛn tɛ yan ne bɛ taa k'a tɔlu bolo nka a bɛ digi mɔgɔw la dɛ ni mɔra yan alama bɛ wuli mɔgɔw la dɛ mɛ kuru mɛn ye sɔla kuru ni ala jate la fɛn na dannen ne kuru ye jinɛ minnu ye kuru nin fɛ a jinɛ sentɛnalu wolonfila le tɛrɛ mɛ naani bara wa a tɔ ye saba de di saba mɛn y'a fɛ olu ye mɔgɔbalu an y'an gɛn ɲɔgɔn ye ne ye mɛn fɛ n ye mɛn ɲini nalu fɛ a tɛ kɛla ne ye a kɛtɔ ala le ye ne tɛ foyi de fo tumbo ni baba i b'a kuru sɔrɔ ko sanji ye na sanji tɛ kuru bolo a tɛ kuru bolo fɛfɛ bi mɛn ye fɛnɛ na kuru kɔ kan ala le o la fɛnɛ na n'a ma la ji dɔ la ji kuru wo kan ye a tɛ diya kuru yɛrɛ la fɛn minnu ye jinɛ lo ala la deli fɛn ne jinɛ lo di ne laji solo ye mɛn ɲini na kiɲɛ ba mɔgɔba lo fɛ ka sɔli dabila kuru wo k'a sɔ dabila ne don kɔfɛ ka sɔli bolo kan k'a to ala ko ma a gɛlɛyara wo la ala bɛ na k'a ɲabɔ n'alu bɛ bɛn wo ma alu y'o fɔ n ye ne ni fɛn bɛ nalen hɛrɛ dɔ k'a kɛ dugu nin kɔnɔ maa dama dunuya ye lɔrɔ fɛn bɛ yen sisi dɔ n tɛna labɔ k'a kɛ dugu kɔnɔ mɛ ne ye ala le wele la k'a ye hɛrɛ kɛ kiɲɛba ye ka dugu bɔ kaso la mɛ alu fana ye kuru wele kan ani a fila di bɛn ma ne ko n ko ala ye hɛrɛ kɛ alu ko ko kuru y'a kɛ fo ni ne ka n ta o to yen yɔrɔ kuru b'a mɛn da i ma i di wasa don o rɔ alu ye ɲɔgɔn ye n tɛ fatiya ta la tele nɔ n b'o to sini na alu ye ɲɔgɔn ye ka kuru nin bila ka sɔli dabila pewu kuru ta foyi t'a rɔ jɛna sentɛna minnu ye yen ni turawele in dila alu ma sɔn ka turawele fagalu la alu y'a fɔ wulu ye ko laji solo le nale alu tasi tɛ kɛlɛ lɔ ko laji solo le nale ko laji solo ko k'a yi sɔ bolo kan ko tura tɛ dila i ma ko ayi n'a mana tura di jinɛ wuyi ma a tɛ ne sɔn tura la i mana jinɛ di yan k'an ka tura min na i bɛ tura belebele ko wa de jinɛ yi ma kuru ma ye ten a ye wele bila la ni jinɛ mɛn ko ni jinɛ sentɛna mɛn ko sɔli dabila k'o ma bɛn a ma alu y'a fɔ jinɛ lu ye ko laji solo le ko k'an kana lu sɔn kɔ n'alu bɛ se ko la alu ye na ne k'a ma dugu ka si t'a la ne bɛ se ka lu bɔ kaso la a tɛ se foyi tɛ kɛ dugu ye fo hɛrɛ dugu belebele nin ma filɛ i b'a dugu nin tɔn mɛn mali kɔnɔ bi ka dugu nin tɔn mɛn kiɲɛba tɔn mɛn kiɲɛba sɛrɛkili kɔnɔ bi ka don dugu nin kɔnɔ n'i ka dugu yɛrɛ lihala ma filɛ dugu mɔɔ hinɛ bɛ don i la tɔgɔ min ye dugu la o nɛɛma tɛ dugu kɔnɔ kuru ye sɔnna hɛrɛ k'olu balini dugu voyageden ye kɔfɛ olu tɛ wuli dugu kɔnɔ mɔlu yɛrɛ ye yan mɛ ba nɛɛma mɛ sɔrɔ o tɛ laban kuru ye yan tura ye dila kuru ma a tɛ sɔn an mako bɛ dilan na
ma ko fulani ay kuru so dabla anya to ala ko ma ne du kalifa ala la ay sisi na dala ma fula ala ke to metla na di bula ay nyoye de chomolu ta fonye na di bula abiye afonye nallon ka lamina nya kadi bula kasura mabla nim ah wala sa ikoro manyini ka ikoro nyini imadu ikoro sella hidini ala yane malaka ye yante melu na me ka uriye jina mu'minu ye ala bolo kana ka maflo la hidini memba ta ya de tiyala de la ji solon kay la ko mome nte ko tole mo duguti go tibi bara fele sigili ara turute la ko mo bela de ramed parce que si yo ngina san kemeni samuran an don dimbaka afele nte sigili ramed bari sani nali ma bi bale fele nte sigili inne mo nali ma ba ta do hole be jungo ke ka ado ndingo be farla sallo ke ka bari sani nte kay ngba ni fe si fen fen dinno kuro ni nakko ko adabula tabi adabula tasini ramed ngo fe yembi nda fe sini isi fen fen dinno ya ka hero na china dugo ko no nyame ko baroke na ta kamala lu ba ko no kay la 2016 moko bi oro membo ta dugo nyin ko no jang ka ba tege khaira nin khaira bari ko ya bela ya ka men fanu taraje bon o tuma ndebe je nte yere be pari o tuma ramed nte boli ngo je bari mbe bola je tuma moko 45 personnes ngole cotisation okela ngole cotisation okela ngole ke kamisiro lo abaro be ka hono la yo menu takata kan taraje sani bari ko le abe je de ko le abe jam fanambi isi fen fen dinno ala ji sole kande ma duwa wula ala ni ala kila barako ani makani madina foromo ni barako la fo bi lumba foromo ni barako la wato foromo la sallallahu salim ole mar sabe alu ye nyon kanu demba kayro men no wole here kasiya ni bembali ya sabati la yoro men no here mansha duguni mbese ko la duguni kadi katemi wallahi duguni kadi nere me jina sindana men yokuruni fe nan yalu sola wati be be bala wuta ka chaluka wati be na sindana di ka chaluka alumana nema soroya bembali ya ni kele di ke sababu di ka nema ni be walu ne nane ala bolo ko ka wole siri adana ka dugu nyabo ka dugu saliya nam bendaka ko soli be dabla mbena mari wole sinya saba ni adama de mentale si kuruni fe duwa woni koro bilisini kuye kando gele la ka soli ke man kambe bo san kono ka jika ini buri men don to kiye keba loti mako iti lo la mara boy rosia mane ay yini kalike mara tinu kumembe abe yini kalike oro mara sawa wallahi mara sawa ki ke wala comme bile tenen sudi mbena kabana ngol siamana maga du ko no bi ni ala sonna suba ni ala sonna suba ga miseno ni bori suba ga miseno ni ya ni mara sawa ne tieni la lo mena imolobi ay be molobi ne tieni la be molobi la ji so sawara ne alamadiya ne hami ani jama hami alama noyara jamali hami alama noyara jamali hami alama noyara duguni alama sabatira jugu yani jamfa me manakaya alama tiara jina sintana adama sintana alama lukorira jina sintana adama sintana alama lukorira kiye ba ay hereme fe ala fe du koro duju koro namfulo ka dayela kiye ba ka here dayela alama sabatira kiye ba apoyazi demenu ye kofe Allah yendeme yaluso nemala yaluso herela kana duguni mayelema ti famenu ye ya boko so menu ye kiye ba ka bete ka boy ka kesi mansodi obeke hereni nema meno ko sobati kiye ba ala mo jana barabatolo ala maru basira namusolo ala maru demena desoro musolo ala maru demena lutilu ala maru demena demisenu ala maru sora demisenu ala malu sora mbe masen mo bolo yalo kumbra sawa
c'est l'air du moyen. Ça me saigne que c'est une. Duguni. Aïe, ko do ye dugun na ko do yani semaine kene ni ala sonda. Yani semaine kene aïe ko do ye Allah subhanahu Rasulullah mina shaitan rajim ni ala sonda souffre comme un citoyen de souffre fena du tabeke ni sena souffre ni ala sonda ambe do di mon ma souffre ni ala sonda astaghfirullah min al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 ألف من ولي الله إبافو آمين أفضل ما من ولي وقالوا لكم الله ميمو ميولي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم دوني ميمونا نبي يحيى عليه السلام نونو مي على بنا ولي نبي نوح عليه السلام ولي على تيرغون لو كوسون هرمن لو يكي باكالا على ما هرد هايلا كي باكاي اسلام فين فين ندون كورو على ما لو كيشلا foli o nurin tv la gbela bela dinanya katra temen sinen binyono kinya beba ki tulu singa bata kuma soma amral bela dinan fo ka alukunu ke bale non kayra kala ko angi juma sile kondo janvier kalo tele temps ani fla sanwa fla ani mona anna moba anna kutubu anna seku el hajo sek sulman sribe mubaka men son be kayra ka duni kin la bela dinan konna bade no wala fo men so bela dinan kono kuma kadam na faran kundama an kana se urani bama ka boyo no kana la baso jumana wala koni yeke yeke bade wala kayra kala bela dinan konna moba koni aka duni kin la bela dinan konni ke bi ka fara bale konni ko anya la kin batole konni ke anyam bulo bo ala kuta ko bela dinan kondo kayra gal bela dinan konna ko el hajo sek sulman sribe kadam na december kalo timin tele temps an woro ma sanwa fla ta an kono do han kana bla sankuran konna ni ay sanwa fla ni mondi 2020 mo ba ko ni ay mali jamana ko kan ka tama atama nyama ay timna dum sene du kumba fen fen ko ni fe ay kuma la da badin na su an tele ko ni ko nyam bulo bo ala kuta ko bela dinan kondo kala kel ne bato ko ni ke kadam na jotil ma ni ay basitil di mo ba kuma ka woni su an tele ko ni ko ala bulo bo fen ju wulu kondo tatrete muru julma katime men ko ni bulo kala badin na sen suni tele mo ba kuma ka woni ko anyam bulo bo fen wuldo ko beta ko la subalo ko ni ka tatrete ko jukala tolo ko ni ma men ya rabadin kan kalisen ko te sudo kalisen ko te telefe mo ba ko na akuma kan wolle ko ni ko anyam molla nya loyin ko na an kan rabadin ko na tie kaban ka fo malen ko ni malen men ko sano malen men ko dula malen men jamana ko men jamana ko ka fa bela dinan ko ni ko ali don klendi ali bo klendi kama son ko ni ko be ma fo la se jamana ko ni ma bembele ko ka tula sala jamana ma kaban ka kuma lutil ko ni kala janto dembel do ka kuma an namsul ko ni ko le ke pro si jamana kanam na kaban ka kuma din ko ni palle muy bal baraka ni ko beta ko la mun ka dolon drogu ko ni ko li woye ko to no ka ba kalisba do muy baraka ni ma tatrete loni be ni ko ni ma kalfa sura sabati kala wuriki baba ko ni abaraka lanke men kon kamali jamana kono teleflan do bade no wole ko ni ndi ko beta ko la mun ka sinkoro ma kon treta an lul men kono to kala nyan sanen kon na ni anato be na janvier ko na nato be na avril ko tele kono do ko ni ma sanwa flani mo na akato batte janso na le ko ni fen fen ko ni kira ma so nyan san na fara fini fara be ko na ko batte janso na ko ko ndala ka ko ni kina ni ala suna ma ile ile man ko dia sabaki ni kina be mo julte se aslam tu telefe mo julte sa aslam tu sufe kama so mun fe kayda le nyinan ko ndala kan kon do jibile ko na ro nema le ko na ro akuna ren ko na fankan to wala anyagre ma akoko na ka bo adabale hakilima fen fen ko bo nyinan san ko ne ni bon son ko ni ala suna ma bedno lo alfe ko do seni dunya ko ni bante ro ka folita ka di albila dinama ela sek sulman dibe ka kala ro ka folaro anye ke ba jamna ko ni kan teleflan do ka tama ni aye kay region di beto nurin tv la fe teleflan do beto radio la fe ni ay bata kuma so ni ala suna ma koko tim to mo ba ko na sina bolin ko no mali jamna ka kadam na tourner ko ni
temalan ma han kwasi akumfa ko mani ala sunama alina famia so ko beladina kono koma abaka siki manjutru katrata zumana samake ma wolle ko ne giala su alintele kadantali ke ko ne kuma burla radio la katrata television ma wolle kana surutru di ki janto ko lo radio kono ka kul kono gwan ko ne ka kul la gin kala la gbe wolle ko ne kana amara samfina sangale na chef de programme de katrata mo islam kamarama ni ay directeur ba ko ndi takra fe gilu ko na radio studio kono wolle yam sa ben suma de katrata mo ba ko na tema ni mo fama sa sunama anan ko sunyama wati bre wassalam. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق